Bom dia, señór Rotaro. Deputadu foun tama. Com a assistência parlamentar validadas por este, constatou-se a regularidade formal da atribuição de todos os mandatos. Cinco, foi assim possível apurar a seguinte lista dos candidatos eleitos, organizada pelas designações dos partidos políticos que os apresentaram a sufrágio, segundo a representatividade decrescente dos mesmos, aparecendo os deputados na mesma ordem em que foram inscritos nas listas eleitorais. Congresso Nacional para a Reconstrução de Timor-Leste, CNRT. Um, Kay Rala Xanana Gusmão. Dois, Francisco Kalbuadi Lay. Três, Maria Terezinha da Silva Viegas. Quatro, Duarte Nunes. Cinco, Adérito Hugo da Costa. Seis, Maria Fernanda Lay. Sete, José Virgílio Rodrigues Ferreira. Oito, Luís Ximenes Caldeira. Nove, Maria Rosa da Câmara Bissoi. 10, Domingos Lopes Lemos. 11, Marcos Xavier. 12, Bendita Moniz Magno. 13, Oscar de Araújo. 14, Firmino Daiki. 15, Veneranda Lemos Martins. 16, Domingos dos Santos. 17, Rogério Araújo Mendonça. 18, Virgínia Ana Belo. 19, Gabriel Soares. 20, Saúl Salvador Amaral. 21, Maria Gorumali Barreto. 22, Patrocínio Fernandes dos Reis. 23, Virgílio Pereira. 24, Cedelícia Faria dos Santos. 25, Francisco da Costa Itulai. 26, Albino da Silva. 27, Camila Carlota. 28, Ricardo Batista. 29, Anacleto Freitas. 30, Aliança da Conceição Araújo. 31, Mateus da Cruz de Carvalho. Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente. Um, Maite Namu Alkatiri. Dois, Francisco Guterres Lú-Olo. Três, Maria Angélica Rangel da Cruz dos Reis. Quatro, Tito da Costa Cristóvão Lere Anantimo. Cinco, Aniceto Rubinhos Guterres Lopes. Seis, Lídia Norberta dos Santos Martins. Sete, Antoninho Bianco. Oito, David Mandante Dias Ximenes. Nove, Helena Martins Belo. 10, Joaquim dos Santos Coraluli. 11, António Moniz Kalau. 12, Mariana Bela Sávio. 13, Norima Ribeiro Alkatiri. 14, José da Cruz. 15, Cristina Yuri Ribeiro dos Santos Costa. 16, Alíria Quintão Pinto. 17, Florentino Ximenes da Costa Sinarai. 18, Mariquita Soares. 19, Oscar Lima. Partidu Demokrátiku, PD. Um, Mariano Assanami Sabino Lopes. Dois, António da Conceição Kaloha. Três, Maria Teresa da Silva Gusmão. Quatro, Alexandrino Afonso Nunes. Cinco, Júlio do Carmo. Seis, Sancha Margarida Timo. Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan, KHUNTO. Um, Armanda Berta dos Santos. Dois, António Verdial de Sousa. Três, António Verdial Ferreira. Quatro, Olinda Guterres. Cinco, Luís Roberto da Silva. Partido da Libertação Popular, PLP. Um, Taur Matan Ruak. Dois, Helder Freitas Kamarudin. Três, Maria Angelina Lopes Sarmento. Quatro, Adolfo Martins. Seis, a comissão constatou que o nome do senhor deputado Firmino Daiki, eleito pelo CNRT, está erradamente inscrito no acórdão do Tribunal de Recurso que proclama os resultados das eleições publicados no Jornal da República, era constante o nome Firmino Daiki. O nome do senhor deputado Rogério Araújo Mendonça, eleito pelo CNRT, está erradamente inscrito no acórdão do Tribunal de Recurso que proclama os resultados das eleições publicados no Jornal da República, era constante o nome Rogério Araújo Mendonça. O nome do senhor deputado Patrocínio Fernandes dos Reis, eleito pelo CNRT, está erradamente inscrito no acórdão do Tribunal de Recurso que proclama os resultados das eleições constando o nome Patrocínio Fernandes dos Reis. O nome da senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz dos Reis, eleita pela Fretilin, está escrito de forma incompleta no acórdão do Tribunal de Recurso que proclama os resultados das eleições, publicado no Jornal da República, nele constando o nome Maria Angélica Rangel. O nome do senhor deputado Tito da Costa Cristóvão, eleito pela Fretilin, deve-se aditar o código da resistência R antigo. Ao nome do senhor deputado David Dias Ximenes, deve-se aditar o código da resistência mandato. Ao nome do senhor deputado Joaquim dos Santos, deve-se aditar o código da resistência Boraloi. Ao nome do senhor deputado António da Conceição, deve-se aditar o código da resistência Kalona. Sete, a comissão procedeu na lista constante do ponto 5 à necessária correção. Oito, a comissão é de parecer por unanimidade que devem ser julgados como verificados os poderes de todos os deputados constantes da lista referida no ponto 5. Nove, ao abrigo das disposições legais e regimentais aplicáveis, nomeadamente do disposto nos artigos 4.º e 6.º, no artigo 13.º da Lei número 5/2004, de 5 de maio, Estatuto dos Deputados, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, e pela Lei número 4/2023, de 25 de janeiro, e do artigo 15.º da Lei número 6/2006, de 28 de dezembro, Lei Eleitoral para o Parlamento Nacional, alterada pela Lei número 6/2007, de 31 de maio, pela Lei número 7/2011, de 22 de junho, pela Lei número 1/2012, de 13 de janeiro, e pela Lei número 9/2017, de 5 de maio, a Comissão de Verificação de Poderes deliberou por unanimidade receber o requerimento de suspensão do senhor deputado Taur Matan Ruak, candidato proposto pelo PLP, e admitir a substituição enquanto perdurar a suspensão do mandato pelo candidato não eleito, que segue na ordem da precedência na lista do respectivo partido, senhor deputado Abel dos Santos. 10.º, examinados os elementos de que dispõe, a comissão é de parecer por unanimidade que devem ser igualmente julgados como verificados os poderes do deputado substituto e, consequentemente, legitimada a referida substituição. Parecer. A comissão é de parecer que devem ser julgados como verificados os poderes de todos os deputados constantes da lista referida no ponto 5, bem como devem ser igualmente julgados verificados os poderes dos deputados substitutos e, consequentemente, legitimada a referida substituição. O presente relatório foi aprovado com 13 votos a favor, 0 votos contra e 0 abstenções. Parlamento Nacional, 22 de junho de 2023. O presidente da comissão, Joaquim dos Santos Boralui, a deputada relatora, Maria Terezinha Viegas. Obrigada, senhor presidente. Senhor Presidente, colegas, distintus deputadus, konvidadus. Ida-ne'e maka relatóriu husi Komisaun Eventuál de Verifikasaun de Poderes ba deputadus sesta lejizlatura. Ha'u entrega fali ba Senhor Presidente. Obrigadu, Señór Prezidente Komisaun Verifikasaun de Poderes, ho relatóriu. Bele fila fali ba fatin, agradesimentu husi plenáriu tomak ba ita-boot sira-nia servisu, ami konklui iha tempu badak sira, ne'ebé ajuda tebes ita-nia plenáriu bele la'o ba oin. Distintus deputadus, ita rona hotu ona relatóriu paresér, liuliu ida paresér. Se la iha, tuir nia prosedimentu, plenáriu ida-ne'e tenke aprova relatóriu paresér ida-ne'e. Ne'ebé konfirma, verifika i konfirma poderes dos deputados eleitos i anunsiadus husi Tribunál de Rekursu. Iha prepara ba vota ba atu aprova relatóriu i paresér Komisaun Eventuál Verifikasaun de Poderes. Distintus deputadus, votu a favór, kontra, abstensaun. Obrigadu. Rezultadu votasaun, a favór 64, kontra 0, abstensaun 0. Ho ida-ne'e relatóriu paresér Komisaun Verifikasaun aprovadu, mandatu dos deputadus konfirmadu, verifikadu i konfirmadu pelo plenáriu do Parlamentu Nasionál. Tanba konfirmadu, prepara ba presta juramentu. La'o tuir ajenda. Esklarese lalais ninia prosedimentu. Testu juramentu iha distintus deputadus iha meza, iha meza. La'o tuir hanesan baibain, husi meza Prezidente Parlamentu sesante halo leitura ida-ne'e, i deputadu sira pronunsia tuir hamutuk, konjunta. Tanba ne'e konvida distintus deputadu sira, la inklui konvidadu sira. Konvida distintus deputadus eleitus, konfirmadus, atu hamriik, ita atu presta juramentu. Tanba prezidente sesante mós la halo juramentu, reeleitu. Halo favór, bele asegura ita-boot nia mikrofone karik. Sementara lagi ya. Ita tenke aprova kestaun téknika. Basta hotu-hotu bele rona husi ne'e. Ha'u halo leitura, señór deputadu sira pronunsia tuir. Juramento dos deputados, artigo 43 do Regimento do Parlamento Nacional. Agora ita halo. Juro por Deus, pelo povo e por minha honra. Cumprir com lealdade as funções em que sou investido. Cumprir e fazer cumprir a Constituição e a lei. E dedicar toda a minha energia e capacidade à defesa e consolidação da independência, unidade e integridade nacional. Obrigadu. Konvida bele ida-idak a palavra. Distintus deputadus, tuirmai ita atu tama ba eleisaun ba meza, ba prezidente Parlamentu. Antes to'o iha ne'ebá, ita rezolve lai substituições temporárias, hahú ho substituição temporária husi deputadu Taur Matan Ruak ba deputadu Abel dos Santos, husi partidu PNTL. Señora Sekretária, ora ho leitura pedidu de substituisaun. Obrigada, señór Prezidente. Karta mai husi PLP. Ba Sua Exelénsia Prezidente Parlamentu Nasionál, doutór Aniceto Longuinhos Guterres Lopes. Asuntu: substituição temporária por razões ponderosas. Exelénsia, Taur Matan Ruak, eleitu deputadu ao Parlamentu Nasionál pelo Partido de Libertação Popular, konforme acórdão do Tribunal de Recurso, datado de 5 de junho de 2023 e publicado no Jornal da República, Série 1, número 20E, de 6 de junho de 2023, tendo de me ausentar do Parlamento Nacional por período de tempo superior a 3 dias, atendendo ao facto de me encontrar presentemente a exercer as funções do Primeiro-Ministro, venho pelo presente, ao abrigo do artigo 5º da Lei número 5/2004, de 5 de maio, alterada pela Lei número 7/2017, de 26 de abril, e do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional, pedir a justificação antecipada de faltas e a substituição temporária do mandato até ao termo do mandato de Primeiro-Ministro. Ciente da atenção, merecimento e aceitação de Sua Excelência, Senhor Presidente, aproveito o ensejo para apresentar os protestos da minha mais elevada consideração. Assinado por Sua Excelência, o Senhor Primeiro-Ministro Taur Matan Ruak. Hato'o ba Sua Exelénsia Señór Doutór Aniceto Longuinhos Guterres Lopes, Prezidente Parlamentu Nasionál. Asuntu: substituisaun temporáriu deputadu sesta lejizlatura. Ho respeitu, husi sekuénsia pedidu substituisaun ba Señór Deputadu Taur Matan Ruak husi bankada PLP, hodi nune'e hato'o ba Vossa Exelénsia, hodi halo substituisaun temporáriu ba Señór Deputadu Abel dos Santos, kandidatura númeru 5, lista iha Komisaun Nasionál Eleisaun, hahú husi 22 de junho de 2023, to'o tempu ne'ebé partidu PLP sei hato'o fila fali pedidu. Substituisaun temporária ida-ne'e previstu iha artigu 4º, alínea E, 5º ho 9º, númeru 1, husi Lei númeru 5/2004, de 5 de maio, Estatuto dos Deputados, Lei númeru 6/2006, kona-ba Lei Eleitorál Parlamentu Nasionál, ho mós artigu 5º Rejimentu Parlamentu Nasionál. Ba Vossa Exelénsia nia konsiderasaun no kolaborasaun, ha'u hato'o obrigada wa'in. Asina husi Vise Órgaun Prezidensiál PLP, Señora Rosalina Ximenes. Obrigada, Prezidente. Troka Taur númeru 5, mama. Obrigadu, señora Sekretária da Meza. Tuirmai konvida distintu deputadu Abel dos Santos atu mai hola fatin iha deputadu Taur Matan Ruak nia kadeira. Tuirmai, husi bankada CNRT iha substituisaun temporária. Señora Sekretária, favór halo leitura. Obrigada, señór Prezidente. Husi bankada parlamentár CNRT. Exelentísimu Prezidente Parlamentu Nasionál. Asuntu: pedidu substituisaun temporária ba deputadu partidu CNRT. Exelénsia, tuir asuntu iha leten, bankada CNRT informa katak deputadu Kay Rala Xanana Gusmão labele partisipa iha plenária no atividades Parlamentu Nasionál sira seluk ho motivu hala'o hela servisu polítiku. Nune'e maka ami submete pedidu substituisaun temporária ho señór Domingos Augusto Decker. Mak ne'e de'it, agradese tebes ba atensaun no kolaborasaun di'ak, la haluha hato'o obrigadu wa'in. Asina husi deputadu bankada CNRT, deputadu Francisco Kalbuadi Lay. Rekerimentu de justifikasaun antecipada de falta e pedidu de substituisaun temporária. Kay Rala Xanana Gusmão, deputadu ao Parlamentu Nasionál, pertencente à bancada CNRT, pretendendo ausentar-se por mais de 3 dias consecutivos por motivo de trabalho político, vem requerer a Vossa Excelência a justificação antecipada das faltas e a sua substituição temporária pelo candidato não eleito que lhe seguir na respetiva lista, o que faz nos termos e para os efeitos previstos nos artigos 4º, alínea a, 5º e 9º, número 1 da Lei número 5/2004, de 5 de maio, 15º da Lei número 6/2006, de 28 de dezembro, e do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional. Assinado pelo requerente, deputado Kay Rala Xanana Gusmão, ao responsável do partido, secretário-geral do partido, Francisco Kalbuadi Lay. Excelentíssimo Senhor Presidente do Parlamento Nacional. Assunto: aceitação substituição temporária. Excelência, ha'u, Domingos Augusto Decker, candidatura identifikadu iha partidu CNRT iha eleisaun Parlamentu Nasionál tinan 2023, ho lista númeru 32, disponivel hodi substitui temporariamente deputadu eleitu, señór Kay Rala Xanana Gusmão, iha Parlamentu Nasionál, konforme tempu determinadu. Mak ne'e de'it, ba atensaun no kolaborasaun, ha'u hato'o obrigadu wa'in. Asina husi deklarante, señór Domingos Augusto Decker. Obrigada, Prezidente. Obrigadu, señora Sekretária Meza. Nune'e ha'u konvida distintu deputadu Domingos Augusto Decker atu mai hola fatin. Bem-vindo ao Parlamento, señór deputadu. Tuirmai iha substituisaun temporária tolu husi Partidu Fretilin. Señora Sekretária Meza, por favor. Obrigada, señór Prezidente. Husi Sekretariadu Bankada Parlamentár Fretilin. Sua Exelénsia Prezidente do Parlamento Nacional. Eu, Francisco Guterres Lú-Olo, deputado da bancada parlamentar da Fretilin, venho pelo presente solicitar a Vossa Excelência a minha substituição temporária pela senhora deputada Sância Florência Paixão Bano, candidata número 21 da lista da Comissão das Eleições, a partir do dia 22 de junho de 2023, nos termos dos número 1 e 2 do artigo 5º e número 1 do artigo 9º da Lei número 5/2004, de 5 de maio, sobre o Estatuto dos Deputados, e ainda o número 1 do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional. Sem outro assunto de momento, aproveito endereçar a Vossa Excelência os meus melhores cumprimentos. Assinado pela bancada Fretilin, deputado Francisco Guterres Lú-Olo. Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional. Eu, Maria Pina Muda Alkatiri, deputada ao Parlamento Nacional da bancada Fretilin, venho pelo presente solicitar a Vossa Excelência a minha substituição temporária pelo senhor deputado Antoninho Doutel Sarmento, candidato número 20 da lista da Comissão Nacional das Eleições, a partir do dia 22 de junho de 2023, nos termos do número 1 e 2 do artigo 5º e número 1 do artigo 9º da Lei número 5/2004, de 5 de maio, sobre o Estatuto dos Deputados, e ainda o número 1 do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional. Sem outro assunto de momento, aproveito endereçar a Vossa Excelência os meus melhores cumprimentos. Assinado pelo deputado Maria Pina Muda Alkatiri. Ikus liu, husi Sekretariadu Bankada Parlamentár Fretilin. Sua Excelência Presidente do Parlamento Nacional. Eu, Tito da Costa Cristóvão, deputado da bancada parlamentar da Fretilin, Venho pelo presente solicitar a Vossa Excelência a minha substituição temporária pelo senhor deputado Dário Madeira, candidato número 22 da lista da Comissão Nacional das Eleições, a partir do dia 22 de junho de 2023, nos termos dos números 1 e 2 do artigo 5º e número 1 do artigo 9º da Lei número 5/2004, de 5 de maio, sobre o Estatuto dos Deputados, e ainda o número 1 do artigo 5º do Regimento do Parlamento Nacional. Sem outro assunto de momento, aproveito a endereçar a Vossa Excelência os meus maiores cumprimentos. Assinado pelo deputado Tito da Costa Cristóvão. Obrigada, Presidente. Obrigadu, señora Sekretária. Distintus deputadus, substituisaun anunsia ona. Tanba ne'e, distintus deputadus na'in-tolu ne'ebé ohin anunsia ona bele dezokupa lai kadeira ne'e para atu bele fó fatin ona deputadu substitutu. Obrigadu. Distintus deputadus, nune'e ita husi meza konvida kedas deputadu substitutu. Distinta deputada Sancia Florencia Paixão Bano. Atu bá mai hela fatin. Konvida mós distintu deputadu Antoninho Doutel Sarmento. No ikus konvida distintu deputadu Dário Madeira. Bem-vindo e parabéns ba distintus deputadus na'in-tolu. Distintus deputadus, substituisaun temporária sira ita rezolve ona, tuirmai ita tama ba ajenda eleisaun do Prezidente do Parlamentu. Tuir Rejimentu Parlamentu Nasionál nian, artigu 16, kandidatura ba Prezidente do Parlamentu tenke tama iha meza do Parlamentu, meza do Prezidente sesante, 24 horas ho antezedénsia. Iha dia 15 de junho, nu'udar Prezidente Parlamentu sesante, ha'u halo reuniaun ho líderes ka reprezentantes partidu lima ne'ebé hetan asentu parlamentár iha sesta lejizlatura. Husi ne'ebá, husi reuniaun ne'e ha'u aviza kedas katak kandidatura ba Prezidente Parlamentu mais tardar tenke halo entrada iha meza do Prezidente sesante, 10 horas, dia 21 de junho. To'o agora, de'it lista kandidatu ida de'it mak tama, i kumpre duni 24 horas de antecedência. Tanba lista ne'e fó entrada iha meza do prezidente sesante, por 7 de 21 horas, 9 horas e 29 minutos. Tanba ne'e kumpre hela, maibé plenáriu ida-ne'e mak soberanu, sei iha tan kandidatu ruma atu aprezenta. Só ke se aprezenta tan kandidatu, tenke esklarese. Ne'e ita tenke adia fali ita-nia prosesu eleisaun ne'e para atu kumpre 24 horas. Para atu kumpre 24 horas. Tanba ne'e konkorda hotu tiha ona, prazu ida-ne'e, i kandidatu balu kumpre tiha ona. Tanba ne'e mak ohin ita-nia ajenda ne'e tenke tuir kedas ho eleisaun ba prezidente parlamentu. Mas se plenáriu deside seluk mak atu aprezenta tan kandidatu, nia konsekuénsia para atu kumpre 24 horas, ita tenke adia fali. Iha observasaun ruma, se plenáriu, distintu deputadu Joaquim Santos. Obrigadu, Prezidente. Ita labele aplika regra rua iha atus ida. Regra ida 24 horas antes de início de sessão. Ohin ita iha sesaun, ita labele buka marjen ba prosesu. Prosesu hahú tiha ona, taka tiha ona, ita ba. Ne'e ha'u-nia opiniaun pesoál, la reprezenta ba. Sin, konkorda tanba partidus polítikus na'in lima ne'e nia reprezentante sira iha tiha ona kompromisu kona-ba prazu de aprezentasaun. Señór Deputadu António Gabriel. Sin, obrigadu, señór Prezidente. Segunda, señór deputadu ko'alia, deputadu bankada Fretilin ko'alia, atan ha'u atu hatete de'it, mai ita kumpre regras ne'ebé ita tara. Muito obrigado, señór Prezidente. Obrigadu. La iha tan observasaun, ne'e ita avansa ba eleisaun do Prezidente do Parlamentu. Iha kandidatu ida-ne'e, agora ha'u fó kedas liman ba sekretária atu halo leitura ba. Deklarasaun de subskrisaun ou karta nomeasaun husi partidu CNRT. Por favor. Obrigada, señór Prezidente. Exelentísimu Señór Prezidente do Parlamentu Nasionál, ilustre Deputadu Aniceto Guterres. Asuntu: deklarasaun de subskrisaun. Señór Prezidente, as deputadas e os deputados ao Parlamento Nacional eleitos abaixo assinados veem respeitosamente sua proposta do Partido Congresso Nacional da Reconstrução de Timor-Leste e do Partido Democrático subscrever a candidatura da ilustre deputada Maria Fernanda Lay à eleição do Presidente do Parlamento Nacional. Cientes da atenção de Sua Excelência, Senhor Presidente, aproveitamos o ensejo para apresentar os protestos de nossa mais elevada consideração. Às deputadas e os deputados proponentes, deputado Duarte Nunes, deputado Mariano Assanami Sabino, deputado António da Conceição, deputado Marcos Xavier, deputada Maria Bourmane Barreto, deputado Patrocínio Fernandes dos Reis, deputada Maria Terezinha Viegas, deputada Maria Rosa da Câmara Bissoi, deputada Veneranda Lemos Martins, deputado Adérito Hugo da Costa, deputada Virgínia Anabelo, deputado Oscar de Araújo, deputada Bendita Muniz Magno, deputado Gabriel Soares, deputado Domingos Lemos e deputado Ricardo Batista e, por último, deputado José Ferreira. Karta husi Partidu Kongresu Nasionál de Rekonstrusaun de Timor-Leste. Exelentísimu Señór Prezidente do Parlamentu Nasionál, ilustre deputadu Deputadu Aniceto Guterres. Asuntu: nomeasaun do Prezidente do Parlamentu Nasionál. Exelénsia, konforme previstu pelo artigo 42º do Regimento do Parlamento Nacional, o Partido Congresso Nacional da Reconstrução de Timor-Leste e o Partido Democrático vêm respeitosamente nomear a ilustre deputada Maria Fernanda Lay como Prezidente do Parlamentu Nasionál. Cientes da atenção de Sua Excelência, Senhor Presidente, aproveitamos o ensejo para apresentar os protestos da nossa mais elevada consideração. Assinado pelo Secretário-Geral do Partido CNRT, Senhor Francisco Kalbuadi Lay, e Secretário-Geral do Partido Democrático, Senhor António da Conceição. Ikus liu, deklarasaun de aseitasaun de kandidatura. Eu, Maria Fernanda Lay, deputada ao Parlamento Nacional da bancada do CNRT, declaro que aceito candidatar-me para Presidente do Parlamento Nacional. Assinada pela própria no dia 21 de junho de 2023. Obrigada, Presidente. Obrigadu. Señora Sekretária da Meza, distintus deputadus, ita hotu rona halo, wainhira sekretária halo leitura kona-ba karta nomeasaun do Prezidente do Parlamentu Nasionál, husi Partidu CNRT, no karta de aseitasaun i deklarasaun de subskrisaun. Hatene kópia iha ita-boot sira-nia kalan, meza observa hotu, nia kandidatura ida-ne'e preenxe rekizitus hotu, tuir artigu 16 Rejimentu do Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e, ita prosede kedas ba eleisaun. Tanba kandidatu ida de'it, formatu boletin de votu ne'e a favór, kontra ho abstensaun. Se a favór, vota iha kuadradu ida a favór nian, kontra karik, vota halo mistu, hanesan baibain, iha kuadradu ida ba kontra nian, assim também ba abstensaun. Ha'u esplika detalle uitoan ba maluk sira, deputadu sira ne'ebé atu hahú vota ohin iha primeiru plenáriu do Parlamentu Nasionál. Entaun, votasaun eskrutíniu sekretu, urna tékniku sira prepara tiha ona. Favór, loke hatudu katak urna ne'e ba. Ba, loke. Ohin dehan loke tiha ona, mas ha'u hatene deputadu balu seidauk haree. Ha'u rasik mós seidauk haree. Tanba ne'e mak agora ha'u sei loke. Kaixa mamuk. Entaun, por favór. Antes ita ba vota, ha'u konvida distintu deputadu Assanami, no distintu deputadu Hilário Madeira, atu eskrutina votasaun ne'e, i ao mesmo tempo, kuandu to'o kontajen, eskrutina mós kontajen. Aseita? Ka loos? Ita hakat ba votasaun. I husu ba señora sekretária, halo xamada tuir lista atuál deputadus sesta lejizlatura. Por favór. Obrigada, señór Prezidente. Deputadu Domingos Augusto. Deputadu Francisco Kalbuadi Lay. Deputada Maria Terezinha da Silva Viegas. Deputadu Duarte Nunes. Deputadu Adérito Hugo da Costa. Deputada Maria Fernanda Lay. Taiti. Deputada Veneranda Lemos Martins. Deputado Domingos da Conceição dos Santos. Deputado Rogério Araújo Mendonça. Deputada Virgínia Anabel. Deputado Gabriel Soares. Deputado Saúl Salvador Amaral. Deputada Maria Gorumali Barreto. Deputado Patrocínio Fernandes dos Reis. Deputado Virgílio Pereira. Deputada Cedelizia Faria dos Santos. Deputado Francisco da Costa Ituano. Deputado Albino da Silva. Deputada Carminda Carlota. Deputado Ricardo Batista. Deputado Anacleto Freitas. Deputada Aliança da Conceição Araújo. Deputado Mateus da Cruz de Carvalho. Deputado Mariano Assanami Sabino Lopes. Deputado António da Conceição. Deputada Maria Teresa da Silva Gusmão. Deputado Alexandrino Afonso Nunes. Deputado Júlio do Carmo. Deputada Sancha Margarida Lima. Deputado Antoninho Doutel Sarmento. Deputada Sáncia Florência Paixão Bana. Deputada Maria Angélica Rangel. Deputado Dário Madeira. Deputado Aniceto Domingos Guterres Lopes. Deputada Lídia Norberta dos Santos Martins. Deputado Antonino Bianco. Deputado David Mandati Dias Mendes. Deputada Helena Martins Belo. Deputado Joaquim dos Santos Boralunga. Deputado António Muniz Cabral. Deputada Maria Anabela Sávio. Deputado, deskulpa, deputada Norima Ribeiro Alcatiri. Deputado José da Cruz. Deputada Cristina Yuri Rebelo Costa. Deputado Abílio Quintão Pinto. Deputado Florentino Ximenes da Costa Sinarai. Deputada Mariquita Soares. Deputado Oscar Lima. Deputada Armanda Berta dos Santos. Deputado António Verdial de Sousa. Deputado António Verdial Ferreira. Deputada Olinda Guterres. Deputado Luís Roberto da Silva. Deputado Abel dos Santos. Deputado Helder Freitas Camarubia. Deputada Maria Angelina Lopes Sarmento. Deputado Adolfo Martins. Señora Sekretária, por favór. Deputadu na'in hira mak vota? 65 deputadus, hotu-hotu vota. Agora ita hahú kontajen. Deputadus ohin indikadus para atu halo eskrutíniu ba kontajen nian. Favór akompaña. I tékniku sira bele hahú kontajen. Distintus deputadus, ilustres konvidadus sira hotu. Antes ha'u anunsia rezultadu eleisaun ba Prezidente Parlamentu Nasionál nian, ha'u hakarak husu de'it perdaun ba oitavu governu konstitusionál no públiku tomak ne'ebé akompaña plenária ne'e. Husu deskulpa tanba ohin, por lapsu, haluha saúda Vise-Primeiru-Ministru oitavu governu konstitusionál no membrus governu balu, bainhira Parlamentu Nasionál nian ohin marka prezensa iha ne'e. Ha'u haluha saúda iha inísiu plenáriu, no mós iha ha'u-nia intervensaun despedida. Tuirmai, meza nia obrigasaun tomak atu anunsia rezultadu da eleisaun do Prezidente do Parlamentu Nasionál. Totál boletim de votus ne'e 65, hanesan ohin konfirma tiha ona, 65 deputadus mak vota, tama vota ba urna. I husi 65, 45 votus a favór, zero kontra, 19 abstensoens, votus em branco, um. Deputadus ne'ebé eskrutina kontajen de votus, deputadu Mariana Sanami, Partidu Demokrátiku, ho deputadu Dário Bandeira, husi Fretilin. Nune'e rezultadu mak ne'e, deputada Maria Fernanda Lay eleita ba prezidente. Eleita. Favór turma. Favór turma. Primeira mulher timorense eleita. Titular da Ordem da Cidadania. Tanba ne'e parabéns ba Prezidente Parlamentu Nasionál foun, distinta deputada Maria Fernanda Lay. Parabéns ba feto Timor. I parabéns ba povu Timor-Leste também. Agora, tuirmai, atu hatete katak ha'u-nia knaar dirije meza ne'e hotu iha ne'e. Sei iha ajenda sira tuirmai, maibé Prezidente Parlamentu foun mak agora asina. To'o konklui ajenda plenária ohin ne'e. Parese que tenke aguenta uitoan 30, 40 minutos hanesan ne'e, para ita bele konklui ajenda hotu. Maibé ida tuirmai ne'e, Prezidente Parlamentu foun mak dirije. Tanba ne'e ha'u konvida, orsida transferénsia ba meza Parlamentu Nasionál ne'e, simbolikamente ha'u entrega de'it mapa ida-ne'e, ne'ebé iha laran ne'e, ajenda ne'ebé atu kontinua dirije ne'e, hanesan simboliza transferénsia da meza do Parlamentu Nasionál. Tanba ne'e konvida kedas Prezidente Parlamentu Nasionál foun, distinta deputada mai iha meza sagrada, símbolu transferénsia da meza do Parlamentu. Excelências, Senhor Presidente cessante, Doutor Aniceto Guterres, Senhor Presidente do Tribunal de Recursos, altas entidades, Vice-Primeiro-Ministro ho elenku oitavu governu tomak, presidentes dos partidos políticos aqui presentes, ex-titulares aqui presentes, ex-deputados ou deputados da quinta legislatura, senhoras e senhores, no audiénsia tomak mak ha'u respeita. Ilustres deputados da sexta legislatura, povu doben Timor-Leste. Agradese ba Na'i Maromak, rai lulik no matebian sira hotu, tanba ho tulun no bensaun, hodi nune'e ohin ita komesa tama iha faze foun, hafoin ita hakat liu iha eleisaun prezidensiál no eleisaun parlamentár iha tinan ida-ne'e. Ita hotu orgullu hanesan timoroan, tanba kontribui ona ba prosesu demokrátiku ho matenek no maduru, hodi jere diferensas. Partidus polítikus hotu-hotu mantein pás, no timoroan nia unidade metin no sei forte ba beibeik. Iha faze foun ne'e, ha'u Estadu Timor-Leste no povu bele hi'it ulun, hateke dook ba oin, ho fiar an, sai orgullu nu'udar Estadu ida ne'ebé independente no demokrátiku, hodi dignifika mártires da pátria sira-nia mehi, hodi lori povu doben Timor-Leste ba moris di'ak iha Estadu de Direitu Demokrátiku. Hanesan segundu órgaun Estadu, Parlamentu Nasionál iha sexta lejizlatura simu naha todan, tanba tenke konsolida hikas ita-nia instrumentus legais sira atu responde ezijénsia povu nian, tanba iha tempu naruk ita hotu haree no rona, povu lakohi atu hein kleur tan. Iha oportunidade ida-ne'e, ha'u hakarak partilla ha'u-nia agradesimentu wa'in ba konfiansa no fiar ne'ebé mai husi Prezidente Partidu CNRT, maun boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho Sekretáriu-Jerál Francisco Kalbuadi Lay, no Partidu Demokrátiku, ha'u hakru'uk ba estrutura tomak Partidu CNRT no PD, militantes, aliadus, simpatizantes no povu tomak ne'ebé fó ona fiar ba Partidu CNRT hodi lidera Parlamentu Nasionál. Konfiansa ne'e sei la monu ba rai. Konta mós distintus deputadus no deputadas sira hotu nia apoiu. Iha altu plenáriu sexta lejizlatura ida-ne'e, ha'u fiar metin, ita hotu sei hamutuk hala'o mandatu tuir de'it Konstituisaun Haruka, nu'udar lejizladór, fiskalizadór no desizaun polítikas. Ha'u komprometidu sei fó kontinuidade ba servisu sira ne'ebé la'o husi Prezidente Parlamentu. Sei mantein komunikasaun ho sira. Ha'u mós sei dere bankada ida-idak nia odamatan no deputadu sira ida-idak, hodi konsolida di'ak liután funsionamentu órgaun lejizlativu ida-ne'e. Parlamentu Nasionál, aleinde tenke sai órgaun povu nian, iha fatin ne'e duni, ita hotu sei dignifika órgaun lejizlativu ida-ne'e ho produtu lejizlasaun no polítika ne'ebé aposta ba dezenvolvimentu inkluzivu. Dalan loos liu mak ita sei hamutuk hakat ba mudansa, Hametin relasaun di'ak ho órgauns Estadu sira seluk, liuliu ho governu, no instituisoens sira seluk hodi serví di'ak liután povu ida-ne'e. Ha'u fiar metin, hamutuk ho distintus deputadus 64 iha Parlamentu ida-ne'e, servisus komisoens espesializadas parlamentares sei funsiona di'ak liután. Ita sei mantein relasaun di'ak ho partidus hotu-hotu, hametin relasaun ho média no ONGs sira. Ita sei fortalese relasionamentus, grupus amizades parlamentares ho paízes sira seluk, ho paízes ASEAN nian, Comunidade da Língua Portuguesa, ou CPLP, ATCPLP, IPU, APA, AIPA, no paízes membrus do G7+, no seluk, seluk tan ke tuir ita-ninia konkordata, ita iha kompromisu sosiedade. Atu termina, apela ba komponentes sira hotu, liuliu ba funsionárius Parlamentu Nasionál, asesores, téknikus apoius bankadas parlamentares, seguransa no kontratadus iha ámbitu Parlamentu Nasionál, atu kolabora malu, tenke servisu hamutuk, hametin teamwork, no presta ita-boot sira-nia dezempeñu ho dedikasaun, badinas no profisionál. Tanba povu hein hela, povu hakarak moris di'ak lalais. Ita-nia Estadu ezije atu rekupera lalais Timor-Leste nia ekonomia, no jovens barak tebes hakarak oportunidade ba empregu, no setór privadu presiza ambiente negósiu ida ne'ebé saudavel. Tanba ne'e, Parlamentu Nasionál tenke foti papél nu'udar instituisaun katalizadora ba prósimu governu atu servisu ezekutivu nian la'o di'ak. Governu mai ne'e tenke lori programa ida pró-povu no orsamentu ida ne'ebé mak bele responde duni povu hodi hetan moris di'ak. Hakuak boot ba povu tomak, liuliu ba kolegas deputadus. Obrigadu ba ita-boot sira-nia atensaun. Hodi nune'e, hakarak felisita ita-nia prezidente foun, atu aviza ba distintus deputadus katak depois de ne'e, ita sei iha foto família iha ita-nia korredór. Obrigadu. Isso é que importa. Maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña iha reuniaun dahuluk ba sestu lejizlatura remata ona, no daudaun ne'e deputadu foun sira sei hala'o hato'o sira-nia parabéns ba iha prezidente eleitu, prezidente Parlamentu eleitu, deputada Fernanda Lay. Di'ak, maluk sira, daudaun ne'e mós iha ona ami-nia sorin deputada eleitu, deputada foun husi bankada Demokrátika, deputada Sansa. Tanba ne'e ami sei entrevista ho deputada. Karik misaun, vizaun ne'ebé ke ita-boot hanesan reprezentante povu sei rekomenda ba parte ezekutivu nian ba oin. Di'ak, hanesan reprezentante foun ba sesta lejizlatura ida-ne'e, Buat ne'ebé mak atu rekomenda ba iha ezekutivu atu hala'o iha governasaun foun mai ne'e, maka liuliu haree ba kompromisu polítiku ne'ebé maka Partidu Demokrátiku hala'o durante kampaña. Ida-ne'e maka sei haree liuliu ba programa ne'ebé maka governu sei aprezenta, governu foun sei aprezenta mai, ida-ne'e ita sei haree ba programa ne'e karik iha buat ruma, programa ruma ne'ebé maka bazeia ba kompromisu polítiku Partidu Demokrátiku nian la tama ba iha laran, maka ita sei haree didi'ak para atu bele revee, atu bele fó proposta para bele inklui mós programa sira-ne'e tama ba iha laran. Maibé se karik ita hatene katak programa ba governasaun foun ida-ne'e sei la sees hosi programa Planu Dezenvolvimentu, Planu Estratéjia Dezenvolvimentu Nasionál ba 2011, 2030 nian. Ida-ne'e hanesan programa ne'ebé mak kontinuasaun atu hadi'a povu nia moris. Sei tanba sentimentu depois eleitu ba iha, sai hanesan deputada ba sesta lejizlatura? Ha'u-nia sentimentu nu'udar feto ida ne'ebé maka hola parte iha partidu polítiku, sentimentu hanesan kontente, depois la'ós kontente de'it, maibé hanesan ami-nia moto dehan ida-ne'e la'ós oportunidade, maibé ida-ne'e hanesan responsabilidade ida ne'ebé mak ita simu atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu ba país ida-ne'e. Oke, mana, hanesan lejizladora, oinsá atu haree mós ba lei-lei sira ne'ebé maka pendente hela iha Parlamentu atu hamutuk ho deputada sira seluk hodi halo diskusaun? Di'ak, hanesan lejizladora, ita haree ba lei sira ne'ebé maka agora daudaun pendente hela Parlamentu, ida-ne'e, ita haree ba iha podér, Konstituisaun ne'ebé maka haree ba iha podér lejizlativu, podér fiskalizasaun, no podér desizaun polítika. Entaun, ita liga ba iha podér lejizlativu, ita sei haree ba lei, proposta ka projetu lei ne'ebé mak pendente hela komisaun. Ida-ne'e ita sei reativa fila fali para atu bele halo diskusaun, hodi tuir nia prosesu lejizlativu komún ne'ebé mak baibain la'o iha Parlamentu Nasionál. Obrigadu. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña daudaun, deputadu sira sei kontinua hato'o felisitasaun ba iha Prezidente Parlamentu foun, Deputada Maria Fernanda Lay. Ne'e deputadu ida hamriik ne'e. Batan kotuk uitoan. Para orsida. Batan kotuk uitoan. Sai, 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 mai tan kotuk, sai. Sai. Mai tan kotuk, sai. Batan kotuk uitoan para bele full frame, labele pa. Obrigadu. Kamera, kamera. Mai tan, kamera, mai tan kotuk. Favór, ne'e muda ba hotu. Ne'e kamera, ne'e ba hotu. Favór, ne'e. Ba, iha leten, iha kotuk ya. Favór, ne'e batan kotuk lai, batan, ne'e batan lai. La kamera ka, favór, batan kotuk lai. Tanba memang labele. Handphone sira, handphone. Mós ona, mós sira tuur ona. Seidauk kompletu. Batan lai. Batan lai, batan. Batan kotuk lai. Sudah kompletu, kolega sira. Seidauk hetan, seidauk hetan, batan lai. Batan lai. Ha'u seidauk hetan ne'e. Ne'e, batan lai, favór, ne'e batan kotuk lai. Ne'e batan lai, favór. Ne'e, favór lai. Sin, sin, sin. Ai, favór, ne'e keta la'o ba mai lai. Ele, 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 falta deputadu. Falta deputadu antes. Falta ida. Falta deputadu na'in-tolu. Loke, loke, loke. Falta ida, sila. Seidauk, seidauk, seidauk. Seidauk, oke? Oke. Sibi, sibi. Irmán, irmán, harus sila bilang. Sorry, sorry. Ele falta ida, falta ida. Falta deputadu ida. Atensaun, atensaun lai, atensaun lai, deputadu sira. Que é necessário trabalhar fortemente para os pontos para essa legislação. Tem havido um ambiente muito tenso no Parlamento nos últimos anos. Espera que isso acalme agora. Sim, eu apelei no meu discurso no princípio que precisamos dignificar esta instituição com as nossas atitudes em especial. e cumprir, fazer cumprir como nosso juramento a Constituição e as leis. Nós temos que ser o modelo para os outros poderem cumprir. É por isso que estamos firmes e eu espero que o passo dos outros partidos, mesmo da oposição, dos outros ex-deputados para o processo da descentralização. Timor não pode perder mais tempo. Claro, e hoje foi claro no meu discurso que o povo está à espera. Precisamos de desenvolvimento, criar campos de trabalho e reviver a economia, que é preciso estabilidade política. Claro, e isto certamente iremos trabalhar juntos com os outros partidos, mesmo que não tenham centro. Obrigado. Deixe-me só pedir-lhe só uma foto. Mas com essa cara É mesmo com esta cara. Muitos parabéns, boa sorte. Señora, ohin, Entrevista, não é? Ha'u-nia kosar sulit ne'e, orsida ha'u fó entrevista, ok? Presidente, descansa, por favor. Presidente. Orsida. Ah, por favor, presidente. Diskriminasaun ba média ne'e, ko'alia ba Luza bele, maibé média timoroan labele ko'alia ne'e. Nia lakohi ko'alia ba média. Nia ko'alia só ba média internasionál de'it. Agora média, média, entrevista ba. Di'ak, maluk sira, hanesan ita-boot sira akompaña ona sesaun solene ba lejizlatura foun remata ona, tanba ne'e, ohin hanesan ita akompaña, deputada Fernanda Lay eleitu ba iha prezidente Parlamentu Nasionál. Nune'e mós, média sira koko entrevista ho prezidente Parlamentu foun ne'e, maibé tuir nia katak labele fó komentáriu tanba kolen ou okupadu hela ho atividade ne'ebé maka sei hala'o. Husi Parlamentu Nasionál, ekipa STL hato'o reportajen. Labele hanesan ne'e, agora ne'e ba Luza ne'e ko'alia mai fali este. Mai fali média Timor ne'e la ko'alia fali ne'e.